Сериалдардан жиі көрмейміз дейді. А, жиі көрмейміз? Иә. Енді осыңғы дейін сол көбінесе сериалдарға түсіп келеттім мен. Жан қара шаңырақ шәмші бар, ауыл сақшысы бар, жаңағы алдаргөсе бар. Меніңше бірталай түстім сериалға. Мен енді шынды айтсам, киноға көп түсе берген даса. Бұл енді ұнатпайды деп шымет. Енді неге? Маған енді өзімнің театрым бар, мен жылына бір рет шықсам жетіп отыр. Енді бірақ жақсы ұсыныс болып жатса, жақсы жаңағы мен сценарийді жаңағы кім Жандос айтпақшы, таңдайтын адаммын. Егер бұрынғы ұқсаған рөлдерім немесе қызық емес рөлдерім болса, онда бас тартуға тура келеді. Маған жаңашыл, өзіме бұрын ойнап көрмеген, сонда көрмеген рөлдер болса ғана келісім беремін. Қандай рөлді армандайсың? Андай жақсы, бір андай күшті.